Bar examinee sa siyudad ni Naga naging emosyonal sa pagtatapos kan bar exam. Sa inda mga paryentes, may kanya-kanyang pakulo sa pagsabat sa mga nagkuha kan eksaminasyon. Uyan report. Sa kada maluwas na bar examinee, kurahaw ning kaugmahan asin mahigot na kugos an masabat hali sa mga nag-aabang na paryentes. Arugay niya sitwasyon kasuod manghapon sa P. Burgos Street sa pagtatapos kan bar examination na ikinundusir sa sarong universidad sa siyudad ni Naga. Ang bar taker na si Ruel Alcantara, sinabat pa kan sa iyang mga kaibahan sa sarong organisasyon como pagpapahilingkan sa indang suporta. Ininakayaan sa iyang pang-anom na beses na pagkuhakan bar exam, alagad sa ngunyan, positibo subod siyang may papasar niya na ini. Maganhawa, napakasarap ng pakiramdam. Talagang mararamdaman mo talaga na iba talaga. Si Oliver Marcoman, sinabat kan sa iyang kasaruan na may darang regalong arak na nakalagpa sa sarong bouquet. Relieved. Natapos na din yung matagal na pag-aantay, tapos matagal na hirap, review. Ngayon makakaalak na sa wakas. Ang babae man na ini, nagsurat pa sa sarong kartulina ni sa iyang mensahe para sa iyang agom na nagkuaman ni nasambitan ng eksaminasyon. Mantang si Ninya Magalo naman, napahibi na sana sa kaugmahan. Siyempre masaya kasi lang the pandemic tapos ang daming pagsubok. Sa saruma na PWD, arog ni Paul Jan Barosa, presenting head kan PDAW Naga, daiman subot ulang ang kakundian para maatinir ang pangiturogan niyang maging abogado. Of course, to all my fellow PWDs, just always strive for the best. Don't give up on your dreams. Sigunman Kirene Gumba, incident commander kan IMT Naga, naging matuninong asin magayon ang naging dalagan durante kan eksaminasyon. Very fulfilling man na nairaos ta ning matuninong. Arami na national network so ginibong examination and it's good na nahiliman kita sa mapa kang Pilipinas. Mientras tanto, sa 11,000 na bar takers sa bilog na Pilipinas, nagkapira digdi ang nadiskwalipikar huli sa pagbalgar subot sa honor code. Kabali na digdi ang paggamit ng cellphone sa loob ng examination room asin sa mga nag-access sa social media mantang lunch break. Ang nasambit na kasuguan, basado sa bulletin na pigpaluwas ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Para sa kadaklan, tapos na ang bar examination. Alagad para sa mga bar takers, ngunya na aldaw pa sana nagpupuon ang sa indang laban para sa indang puturo na makapasar sa eksaminasyon asin maging ganap na mga abogado. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.